Tato lawan Tato. Iya, Tato. Aduh. Aduh, aduh, aduh. Jurus rampet tadi. Oh, taur, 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 taur. Kita berikan aplaus tepuk tangan dulu, penonton. Ya, Kancil Tandek dengan Muter Jaga. Ya, inilah dia petarung kita. Kancil Tandek akan berhadapan dengan Muter Jaga yang sudah masuk di kelas papan atas tentunya. Ya, Libre dimuliakan, inilah tarung ronde pertama. Lemari. Wah, Kancil Tandek Muter Jaga. Pupuk sekuat tenagamu dan mundur setapak bulu gering. Iya, kan dia Jawa Pinaru Geti Penang Yudadira. Ayo, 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 gemesin, gemesin, gemesin. Pantap benur. Ya, lawan tor, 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 tor. Sawer, sawer, sawer. Dampiase, dampiase. Arean baru, arean baru. Dampiase, dah. Ayo, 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 sawer. Sultan Sawer belum turun tangan. Kalau beliau turun tangan, sangkur sekali kepeng. Demak kepeng berebut, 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 berebut. Ronde pertama sudah berakhir, Kancil Tandek berhadapan dengan, yaitu Muter Jagat dari Guci Timur, negara dia. Ye, paling kang raga dira angin pamupuh ira kadi banteng kabranan, cetek kiri, cetek kanan. Kanan manire tangkis, kiri kadebet. Aduh, duh, duh, duh. Lang kaya kaka. Ayo, ingat besok sore. Paguyuban dua raksasa akan tampil, yaitu dari paguyuban, ya, Bintang Tengah Lombok Madya, ronde yang kedua. Kancil Tandek, kira kadar kawas sapu. Rapetan. Tor, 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 cator, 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 cator. Aduh, duh, duh, duh. Kenapa ya, ya, aduh, dadi, ya, tor, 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 ayo, pukul, pukul terus, jangan mundur. Bawa taruh. Iya, taruh. Aduh. Aduh, aduh, aduh. Jurus rampet tadi. Jurus rampet. kali. Kance jurus dengan pengawak. Lawan, lawan, lawan. Sawer. Iya, no, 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 dengan muter jagat. Aduh. Ya, awas. Kasep Tangklis, tan prewang ni, uncutan ampun jamak. Oh, taur, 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 taur. Waduh, waduh. Sorak, sorak, sorak. Masih ronde ketiga. Ya, pokok sakuat tenaga putar mundur. Ya. Sudah diselesaikan tiga ronde. Tinggal satu langkah lagi. Sawer kembali diberikan oleh Sultan Sawer dan Tampiasi. Thank you, thank you, thank you. Sawer lawan, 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 lawan. Yeah. Dan dia nyemalah ampuh pupuh pinupuhan kadi jauh pinaruketi. Balik, tau. Bawa. Nano, nano. Aduh. Rapetan. Aduh, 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 aduh. Tarik ke depan. Ye, paling. Ya, sampai jumpa besok sore. Dan ingat, untuk besok sore, yaitu dua paguyuban bintang-bintang kelas papan atas dari dua paguyuban raksasa akan tampil.